on nende valgustamist pidasime vajalikuks. Vastukaaluks saate lõppu aga midagi kergemat. Eile 22. septembril lõpetasid sügispalliga motohooaja Tallinna tsiklimehed. Suvi on olnud ilus, sõita on saadud palju. Eesti oma on näinud mitmeid suurepäraseid motoüritusi. Hooaja lõpp Kloostrimetsas pakkus pingevaba suhtlust, peeti ridamisi atraktiivseid võistlusi, näiteks nagu aeglussõit, sest kiiresti oma arust oskame kõik sõita. Aeglaselt sõita, eriti mootorrattaga, on päris suur kunst. Seda proovisid nii naised, mehed, aga ka päris noored. Kiiresti oskame kõik sõita, aga mis kunste nõuab aeglaselt sõitmine? See vist ongi sellest, et ei oska veel korralikult sõita, et siis tuleb niimoodi aeglaselt kobada, et niimoodi siklist jõudu otsida. Ja tuu vist kiiresti eriti lähegi. Tuleb siin palju siduriga mängida või kuidas see sõit käib aeglaselt? No ikka pidurdada, jah. Ja sidurdada. Kui juurde palju sellel suve sõita oled saanud, kus käinud? No kuskil 5000 kilti ainult. Ja noh, enamus nagu neid sikliüritusi, mis nagu on avalikult välja reklaamiks, kui ta on ikka ära käidud. Mis kõige rohkem meelde jäänud on? Ho-ho-ho! Milline üritus? Milline kokku saamine? No nüüd tänane, kuna läks niimoodi, aga noh, jõgevad rehti ikka. Ja jah, nii tangi. Kus kõige pikemad otsad oled teinud oma elu jooksul? Kuule, ma just see aasta alles selle ostsin ja ongi Eesti piirest praegult ainult, et Otepää vist kõige kaugem. Tahaksid minna kuskil kaugemale ka? Kuule, me ikka plaanime siin soomlaste juurde minna, et see oleks nagu esimene pikem. Ja mootorratas hakkab Eestimaal taas populaarseks muutuma, kuidas sulle tundub? Minu arust väga, jah. Isegi need müüjad nagu räägivad, et ikka ostetakse ja see on tore. Thank you.
Selline põrisev teema oligi meie saate lõpp. Teemad on teieni toodud. Kiiver minu peas ei tähenda mitte ainult seda, et ainult mootorratturid ja jalgratturid käivad kiivrit kandma. Ei tea, kas võibolla tõepoolest meie liiklus ja kultuur on niivõrd kukka läinud, et peavad ka autojuhid ja jalakeed varsti hakkavad kappa.